rapture chi taˆ e ve 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 4 maˬ kaˉ naˆ ehˉ 16 te leh 18. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yaꞈ la ve teˇ yanˇ tawˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh kuiˬ tuˬ yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ uiˍ ve teˇ g'aˇ ve awˬ hkawˇ leh, G'uiˬsha ve behˬ heh ma meuˆ ve awˬ hkawˇ htawˇ bvuhˬ la tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˉ lawˉ teꞈ tu la tuˬ yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ, a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, hkui lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ hpuˇ daꞈ tuˬ, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ geh hk'a geh moˬ cawˬ kuiˬ lo ngaˬ hui htaꞈ chiˇ taˆ e laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ geh ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Taˇ hkuiˇ htaˇ, hawˉ hk'aˆ nyiˇ g'aˇ teˇ geh zuhꞈ taˍ ve htaꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ ve leh teˇ g'aˇ htaꞈ k'ai ve naˉ. Oˇ htaˇ, chaw nyiˇ g'aˇ heh hk'aw lo teˇ geh chehˇ taˍ ve teˇ yanˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ ve leh teˇ g'aˇ htaꞈ k'ai maˇ tuˬ yoˬ. Yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ teˇ geh haˉ pui mawˬ geuˆ chehˇ ve teˇ yanˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ ve leh teˇ g'aˇ htaꞈ k'ai maˇ tuˬ yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 24, kaˉ naˆ ehˉ 27. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ tiˉ poꞈ lehˬ, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo ba la leh mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ lo gaˬ ve hk'e, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve lehˬ, chi hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ.